Oh boy, wetin dey worry you? Wetin dey worry you? This one na the first time. Oh, see. Wetin dey worry you? I go carry the world go see am. You wan tear my trouser? Come out. Wetin be my business? Come out. You wan tear my trouser? This one no be the first time. Oh boy, wetin make anything wey I get, e dey hungry you? Wetin make anything I get, e dey hungry you? Today I bring cameraman come, make I expose everything wey you dey do. This one na the first time. This one na the first time. Oh boy, see, eh, this boy, this guy, Prince. This one no. This one no be the first time wey this guy dey do this thing. He don dey do am for very long time. Abeg, make una no vex, the audio is not good. Like, as a result of the dragging and all that, that was how the audio got spoiled. So that's why you guys can't really hear what I'm saying. But what really happened is that Prince is fond of that. Prince is fond of trying to, I don't know if it's jealousy. Every time, he's always trying to get what I have. This is not the first time he's doing this. No be the first time. The boy dey too dey do nonsense. Okay, I go imagine this guy get mind go, I no know whether na juju or charm he use for my girlfriend. My girlfriend now come dey follow am. My girlfriend dey follow am. I dey ask am, na him dey deny. But I know say na wetin dey happen, because no be the first time all these things dey happen. I dey tell am, he still dey ginger me. So I bring cameraman come so that the cameraman go video everything. I go post am make everybody see the evil thing Prince dey do. Now, instead of Prince to just admit and maybe say he no go do am again, he dey deny. He dey deny. Na wetin make somebody wey dey around come put body, put mouth for the matter, which is Courage. Courage sef dey aware of the kind of person wey Prince be. Okay, make una see am now. Make una see am. I say I go disgrace am. I go disgrace am. If na fight, we ready. We ready for the fight, come. Because this one no be the first time. I go inside, go drag am come out. I go inside, go drag am come out. I no go leave am. He must stop that nonsense wey he dey do. He must stop that nonsense. So no be the first time, eh. No be the first time. If na fight, we go fight. Me, I no dey fear all these things o. Fight normally, na wetin I dey always do, you understand? So, make una see am, make una just watch the video. If na wetin una go do, make una see Prince. Prince don start fight. Me, I no go leave am. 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 I no go leave am o. I no go leave am. I no go leave am. I no go leave am. I go hold am. Oh, I see my girlfriend. See the girl. Una see her, Comfort na her name. See the girl wey dey cause all this issue. See the girl wey dey cause all this issue. You think say na play wey we dey play? See am. This guy don. I need to go carry that girl. I need to go carry that my girlfriend. She must follow me go house. She must follow me go house. When she go house, na there we go settle everything. Which kind of thing be that? If na you, how you go feel? Make una see o. Now I dey tell am make we go house. He dey talk say he no go go house. See am, he dey say make I leave am for wetin? If na una, una go gree? See, boy, Prince don fuck me up. He don fuck me up. Make we drag this girl go. Make we drag am go house. Make we drag this girl go house. Make we drag this girl go house. Make we drag. See am, Prince don come back with fight. Prince don come back with fight. I no go gree. Me, I no go gree. I no go gree for peace. Thing don too much. For what? Which kind of nonsense be that? For what? For what? Abeg, if na una, how una go feel about this? How una go feel about am? Ladies and gentlemen, una see today na Wonder Boy birthday. He don start this morning the activity normally. Yes. This one na Happy birthday, na no the other, na wow. Fanta dey. We no need louder. Where you? We gonna be face cap o. Happy birthday to Wonder Boy. Oh, Martina, happy birthday. Happy birthday, Wonder Wonder. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, my producer. See you. Okay, my producer wey sign me for a record label just send me 200 just. Mwah, your eye, abo, e dey beg. No worry, come my birthday. Keep the time o. Na for evening, if evening na shut down. Item 7 dey, things and things, chicken dey, barbecue dey. Then we dey do, we dey call am pork sauce. Serve yourself. You understand me? That one dey. That one dey. Then this duck fowl meat dey. See them give, see those duck fowl there. times 2. If you come before the time, it's No, see, if you wan come, no come before the time, no come after the time. If you come before the time or after the time, you are on your own. Keep to time. No be African man time no dey work o. Eh? Happy birthday. Sir. To you. Na more na see Wonder Boy don start to kill himself. Ina na wo. I wish you happy birthday. Happy birthday to you, Wonder Wonder. Your face, your shoe, you shine. More talent to you, more grace, more money, more success. In Jesus' name. Yes, dem no go comot body for that manchi when you face show and shoe shine. Manchi wey get doings. Eh, boju boju mi o, kralolo. Say happy birthday, gbogbo tigbo, warlord. Your face show normally, your shoe. For you, eh. Na me, na say na oyibo man say na another wekele na wekele na.